Guten Sie essen. Ulan bu kafedeki garson değil miydi? Vay şerefsiz. Sen mühendisin peşini bırakma. Ah Murat Efendi, ah. Kimsin lan sen? Kim taktı seni peşine? Nein, ich verstehe nicht. Nein, Sen? Nein, was machst du? Ich habe nichts gemacht. Ulan sen değil misin kafeden beri beni takip eden ha? Ich arbeite morgen im Café und abends im Hotel. Durun, ne yapıyorsunuz? Ne takibi? Öğlen kafede, sonra otelde çalışıyormuş. Bitte. Pardon. Pardon. Gerizekalı. Sanırım o da size ait değil boyum. Evet. Bu anahtar bu kapıyı açmıyor. Galiba yanlış kapıdayım. Benim oda numaram 301. İndir ulan silahını. İndir. Abla yok yere üzüyorsun kendini. Kara haber tez duyulur. Hem Kemalettin Paşa'ya bir şey olsaydı şimdiye kadar çoktan işitirdik. Evet belki de. Ama böyle yüreğim ağzımda beklemeye dayanamıyorum Fehime. Bir haber almazsam aklımı yitireceğim. Naime Sultan haber alamıyor da sen nasıl alacaksın? Vidar Sultan amcama soracağını söyledi. Belki de Naime şimdiye kadar Kemalettin'in vaziyetini öğrenmiştir. Nereye gidiyorsun? Tek çarem Naime'ye sormak. Aklını mı yitirdin sen? Ya Naime'ye Kemalettin'i sorduğunda senin hislerini anlarsa? Asıl böyle hiçbir şey yapmadan beklersem aklımı yitiririm.
Hayırlı bir mesele için yardımın gerekti kardeşim. Hayırlı bir mesele mi? Belki de çifte düğün olur sarayda. Abdülkadir yoksa Ahsen'in desteği izdivacına talibim. harika bir haber bu. Hem Ahsen çok iyi bir kız. Babam da ona çok kıymet veriyor. Eminim bu izdivaçtan o da çok mutlu olacaktır. Elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım. Bu akşam karanlık çöktüğünde onun kameraya gelmesini sağla yeter. Endişe etme. Tam vaktinde orada olacak. Çok sağ ol kardeşim. Şehzadem. Maşallah Naime Sultan. Yüzünüz gülüyor. Hatice'm, nasıl gülmesin? Babam Kemalettin Paşa ile ilgili gönlüme su serpti. Bu hususta müsterih olmamı istedi. Bana da onun dediğini yapmak düşer. Elbette. Eğer hünkârımız öyle söylüyorsa öyledir muhakkak. Bak, bu senin idam hükmün. Ne idamı? Korkutmak için değil mi bu? Ne yapacağız Söğütlü bu arsız, namussuz, hain herifi? Hünkârımız buna müsaade etmez. Neredeyiz biz Söğütlü? Berlin'deyiz. Yani memleketin sınırları dışında. Şimdi söyle bana, bu adamı yargılayacak mahkeme nerede? Yok. Hakim nerede? Yok. Ne yapacağız? İşte mahkemeyi kurduk. Osmanlı Devleti'ne ihanet edenin hükmü nedir Söğütlü? İdamdır. İşte hükmü verdin. Ben de icra ettim. Buyurun. Efendim, Naime Sultan sizi kameraya beklediğini iletmemi istedi. Bu vakitte mi? Nedeninden bahsettiler mi? Hayır. Peki, teşekkürler. Firuze! Firuze neredesin? Çık ortaya, sana yemin ediyorum. Şehzadem!
Ahsen. Şehzadem. Naime Sultan beni çağırmıştı. Ben söyledim ona. Seni görmek istedim. Buyurun şehzadem. Mavi ne kadar yakışmış sana. En sevdiğim renktir. Bu gözler güzel şeyler görmeyi hak ediyor. Teşekkür ederim. Buradan her baktığımda kandilleri yanan evlerin içinde mutlu insanlar hayal ederim. Eşleriyle, çocuklarıyla. Eskiden onları kıskanırdım, imrenirdim. Çünkü bu koskoca sarayda hep yalnızdım. Yalnızlığı yaşadım. Lakin artık sen varsın. Sevcem olur musun? Şehzadem. Bu büyük bir onur. Ama ben size daha evvel de... Yüreğinde yas var. Biliyorum. Ama bu yasın zamanla geçeceğini de biliyorum. Bana şu an bir cevap vermek zorunda değilsin. Ben beklerim. Yatma saatiniz geçiyor sultanım. Sultanım. Uyumayacağım daha ben. Ama şimdi uyumazsanız sabaha enerjiniz kalmaz. Sonra da oyun oynamaya haliniz kalmaz. Burada uyumak istemeyen bir sultan varmış. Doğru mu? Kim söyledi? Kuşlar. Ama kuşlar konuşmaz ki. Peki içinde kuşların konuştuğu bir masal anlatmamı ister misin? İsterim babacığım. Gel bakalım kızım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, pireler berber, develer tellal iken, ülkenin birinde bir huma kuşu yaşarmış. Kimsenin göremeyeceği yüksekliklerde uçan bu güzel kuş, çevresindeki insanlara huzur ve mutluluk verirmiş. Lakin kötü kalpli avcı bu huma kuşunun peşine düşmüş bir gün. Maksadı o güzelim kuşun kanatlarını kırıp çevresindeki insanların huzurunu ve mutluluğunu çalmakmış. Hünkârım, kimdir bu Gerfant Efendi? Nereden tanıyorsunuz kendisini? Kendisi bir Alman şirketinin sahibidir. İşinin ehlidir. Şirketini kendi kurdu, büyüttü. Şehzadeliğimden beri mektuplaşırız. Böyle bir işi teslim ettiğinize göre kadim bir dostunuz olduğunu anlamalıydı. Kendisi dostum sayılabilir. Lakin hiç karşılaşmadık.
30 yıl evvel kendisini tanıtan bir mektup gönderdi bana. Bir icadı olduğunu, paraya ihtiyacı olduğunu söyledi. Ben de yardım ettim. O yıldan beri mektuplaşırız. Lakin hiç karşılaşma, görüşme fırsatımız olmadı. Hünkârım, pek yakında görüşebileceksiniz. Gerfant Efendi payitahta vasıl olmuşlar. Âlâ. Korkma Söğütlü, korkma. Korkakta yara izi olmaz efendi. Geldik sayılır. İstanbul'a epi topu 4 istasyon kaldı. Saydın mı tüm istasyonları? Saymadım tabii ki. Tabelayı gördüm. Makriköy'deyiz. Daha mühimini söyleyeyim mi? Hala takip ediliyoruz. Etsinler, ne olacak? Madem ki payitahttayız, bir aman dilesek yeter. Hayda. Ne oldu? Herif kafede garson, otelde komi, trende de konduktör mübarek. Ulan adam ama maharetliymiş. Neyse Söğütlü, sen tut şunu. Ben şunu bir aşağı indireyim. Vagon tamamen heriflerle dolu. Sen haritayı al. Tren daha fazla hızlanmadan hemen atla. Ben bunların icabına bakarım. Tek başına. Söğütlü, korkakta yara izi olmaz. Hadi sen hemen atla. Ben bunların fitini yakar, Sirkeci'de bırakırım. Olmaz. Hadi Söğütlü, atla! Hadi! Atla! Hadi! Atla! Hadi! Ya Allah! Kim o? Yıldız Saran'dan geliyoruz Bay Gerfant. Hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim. Sizi saraya kadar eşlik edeceğiz. Malumunuz hünkârımızın hususi davetlisisiniz. Buyurun, ben de hazır sayılırım. Ceketimi alayım.
Ceketinizi giymenize yardımcı olayım. Zahmet olacak. Ja, Bay Gerfand. Ich mache meine Arbeit liebend gerne. Teşekkür ederim. Rica ederim. Çıkalım. Hünkârım, Gerfant Efendi huzura kabulü bekler. Gelsin. Hoş geldiniz Gerfant Efendi. Gerfant Efendi, Berlin'den geldiler. Kendileri? Takdime hacet yok Tahsin Paşa'm. Gerfant Efendi benim dostumdur. Yıllarca mektuplaştık. Her ne kadar karşılaşmamış, görüşmemiş dahi olsak... o beni tanır, ben de onu tanırım. Buyurun. Hala dizlerinizden muzdarip misiniz? İdare ediyorum hünkârım. Sizi bugün biraz böyle ayakta yoracağız. Bir hayalin peşindeyiz Gerfant Efendi. Berlin-İstanbul demiryolu hattını Bağdat'a ve Hicaz'a bağlayacağız. Böylece milletim o mübarek toprakları rahatlıkla gezebilecek. O mıntıkaları kuvvetli bir bağla payitahta bağlayacağız. Sadece bunun için olmasa bu demiryolu, başka faydalarını da düşünmüşsünüzdür. Elbette. Sizi bunun için davet ettik. Bu toprakların altı da pek kıymetli. Petrol ve diğer madenler. Bilhassa petrol. Bu demiryolu sayesinde petrolü önce Avrupa'ya, sonra oradan gemilerle Amerika kıtasına taşıyacağız.
petrolün kıymetini keşfetmişsinizdir. Burada olduğunuza göre siz de bizim dostluğumuzun kıymetini keşfetmişsiniz. Gervant Efendi. Bütün bu işleri birlikte yapmayı teklif ediyorum. Hay hay Sultan Hazretleri. Petrol mıntıkasını gösteren bir harita mevcut mudur? Evet, çok kısa bir vakitte harita elimizde olacaktır. Şimdi gidip istirahat ediniz. Payitahtın güzelliklerini geziniz. Şirket mevzusuyla alakalı sizi tekrardan rahatsız edeceğiz. Nasıl arzu ederseniz hünkârım. Söyle lan şerefsiz. Harita nerede? Yok dedim lan sana yok. Vur lan beni. Harita nerede? Söyle nerede? Söyle lan şerefsiz. Harita nerede diyor. Yok dedim sana harita falan. Yok yok. Sen de mi Söğütlü? Emanete böyle mi sahip çıktın? Merak etme. Emaneti alamadılar. Trende peşimden atladıklarını görünce haritayı sakladım. Şimdi de kuzu kuzu vereceksin. Dur. En son arkadaşın da ölmeden önce böyle söylüyordu. Harita nerede? Sakın! Sık lan sık! Sakın sıkma! Sakın! Sakın öldürme lan adamı! Harita nerede? Nerede? Bıraktı! Sörtü yetiş! Lan vur adamı lan! Tut! Lan vur! Vur! Vur lan! Bıraktı! Bıraktı vur lan adamı! Vur lan! Lan vursana adamı! Sörtü vur lan adamı! Vur! Vur adamı vursana! Konuş lan! Diğerleri nerede? Konuş! Diğeri yaşıyor mu? Bu da ölmüş. Harita nerede? Beni çağırtmışsınız. Gel oğlum, gel otur şöyle konuşalım biraz. Ne hakkında? Halindeki farklılık. Bir vakittir ben de fark ediyordum ama Naime sebebini söyleyince daha iyi anladım. Ne söyledi ki Naime sana? İzdivaca niyetlenmişsin. Abdülkadir, kızma hemen Naime'ye. Ben söylemesi için çok ısrar ettim. Daha neticelenen bir şey yok validem. Naime sana söylemekte acele etmiş. Evladım, bir şehzade izdivaca niyetlenmişse o iş bitmiştir. Sana hayır diyebileceğini mi düşünüyorsun? Evet de demedi. Kadınların fıtratındandır o. Bir kez sorulan suale müspet cevap verilmez. Hafiflik görülür. Öyleyse sorumu yinelemeliyim.
Bence sen acele etme. Evvela babanın bu izdivaç meselesine razı gelmesi gerekir biliyorsun. O da artık vazifesinin başında, sorumluluklarının sahibi bir insan görmek istiyor Abdülkadir. Babamın benden beklentilerini karşılamam mümkün değil validem. Mümkün değil. Gel, otur şöyle konuşalım biraz. Bak baban gazeteye petrol şirketiyle ilgili bir ilan verdirmiş. Eğer bu vazifeyi üzerine alır ve hakkıyla yaparsan pekala da mümkün. Petrol. Petrol benim anladığım bir mevzu değil validem. Buyurun. Evladım, bu işte mevzuya hakim birçok kişi çalışacak zaten. Önemli olan senin babana arzundaki ciddiyetini göstermen. Eğer şirketin başına geçmeye layık olduğuna inanırsa vazifeyi sana verecektir. Nerede kaldın be oğlum? Geç içeri geç. Biliyorsun sarayda misafirhanede kalıyorum Peder Bey. Kolay olmuyor dışarı çıkmak. Konuşma. Vallahi bastırma. Billahi bastırma. Hem de saray mutfağından. Bastırma. Yemin ederim bastırma. Yani daha hala Abdülhamit'in rızkını yiyoruz ya. Pes vallahi. Sebahattin havadise bak. Abdülhamit'in emriyle şirketi hayriye misali yeni bir neft şirketi kurulacaktır. Ne fırsatı bu şimdi pederim? Geç otur şöyle, geç otur. Bu havadisle ilgili ne biliyorsun bana anlat. Sultan dayımın işleri işte. Ne zamandan beri bir harita çıkartıyormuş. Ne haritası? Neft. Petrol yani. Neft mi? Musul ve Kerkük'ün haritaları çıkmış. Da ne fırsatı bu şimdi bize ne? Sebahattin, bu demir yolu meselesi nefte ulaşmak içindi. Neft çıksa ne olur taşıyamadıktan sonra, değil mi? Abdülhamit'in ilk hamlesi bu demir yolu meselesiydi. İkinci hamlesi ise işte bu neft şirketi. Biz ne yapacağız? Sebahattin, biz yeni kurulacak olan bu neft şirketinin başına seni geçireceğiz. Sen hiçbir şey göremiyorsun ama sen bu neft şirketinin başında olunca herkes seni görecek. Sebahattin Bey diyecek. İyi de pederim. Dayım beni bu şirketin başına geçirir mi? Neden geçirmesin? Bir kere sen gençsin. Akıllısın. Sonra doğru hamleler yapabilirsin. Pekala geleceği görüp istikbali olan arazilere para yatırmış olabilirsin. Kusura bakma Peder Bey ama ben hiçbir şey anlamadım. Lütfen açık konuş. Canım zaten senin bir şey anlamana lüzum yok. Sen valideni buraya getir, yeterli. Benden sultan olmamı iste ama bunu isteme çünkü validem gelmez. Sebahattin, bak. Masada kartlar yeniden dağıtılıyor. Bizim bir koltuk kapmamız şart. Eğer bu koltuğu kapamazsak senin kaderin benim makus kaderimden daha kötü olur. Evladım ben bu saatten sonra kendim için bir şey istemiyorum ki. Senin kaderin güzelleşsin diye bir şey istiyorum. İşte git validene aynen böyle söyle. Sebahattin, Sebahattin. Evladım paran var mı? Yok. Evladım ben sana vermek için değil, senden borç almak için söylemiştim ya neyse boş ver. Sadece senin mal varlığına değil pederim. Bizim de mal varlığımıza el konuldu. Ah Abdülhamit ah. İflahımızı kestin yemin ederim. Ne duruyorsun? Hadi git valideni getir. Hadi git git.
Hoş geldiniz Gerfand Efendi. Demek konuğumuzu burada ağırlıyoruz. Hoş geldiniz. Sen kimsin? Ben senim. Daha ne kadar kalacak bu burada? İşini bitireyim mi? Hayır Marco. Gerfand Efendi Kızıl Sultan'la senelerce mektuplaşırmış meğer. Misafirimiz şimdi bize onunla ilgili bildiği her şeyi anlatacak ve hayatta kalma hakkı kazanacak. İyi bir pazarlık. Öyle değil mi? Hiçbir şey anlatmayacağım. Marco! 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 Bay Gerfand'ı biraz yalnız bırakalım. Eminim biraz düşününce teklifimin ne kadar iyi olduğunu anlayacaktır. Hayatınıza karşı birkaç ufak ve hakiki bilgi. Siz gelmeden havadisiniz geldi. Avrupa gazetelerinde manşet olmuşsunuz. Alman mühendis otel odasında katledildi. Ben sana söyledim. Bizim siyasetimizde hükümsüz infaz yoktur. Biz sadece adaleti sağladık. İbret olsun ki bir daha kimse bu devletten çalmaya kalkmasın. Sen bu devlete kendi usulünce mi hizmet edeceksin? Senin nazarında bizim sözümüzün bir hükmü yok mudur? Estağfurullah. Eğer senin yaptığını yapacak olsaydık, o kadar çok hain var ki, etrafımızda kandan başka basacak yer kalmazdı. Bize yapılanlar, Peygamber Efendimiz'e yapılanlardan çok değildir. Bizim duamız onunla aynıdır. Onlar bilmiyorlar. Bilselerdi yapmazlardı. Şimdi anlatın bakalım. Trende de takip edildiğimizi fark ettik. Makriköy'e geldiğimizde harekete geçtiler. Ben haritayı alıp trenden atladım. Murat Efendi trende kalıp çarpmıştı. Hünkârım, vagon tamamen ajan doluydu. Kaç kişiydiler? 20 kişi vardı hünkârım. Payitahta bir vagon dolusu ajan girdi, öyle mi? Haritanın peşinde kimin olduğunu öğrenmemiz için hepsinin tespit edilmesi şart. Trende kim varsa tetkik edilsin. Emri Ferman Efendimiz'indir. Ajanlar başarısız olmuşlar. Abdülhamid'in hafiyelerinden haritayı alamamışlar. Şimdi ne yapacağız? Ajanlarımızın vaziyeti ne? Payitahta yerleştiler. Emir bekliyorlar. Saraydan haritayı nasıl alacağız? Haritayı ben kendim alacağım Abdülhamid'den. Hatta o bizzat kendisi verecek bana.